Alhamdulillah, ehón añárar areggúa tokorir cúru, tokorir óibo de Háfiz Muhammad Arifullah bin Zakir Ahmad. أيها الطلاب، تفضل هنا. Añára acá goijjum madrasa añárar yíanottú zibá niki onora dehór fua ibá ódode soffu sálesor mazé 3 bosóror jomaátor tin kelasor mazé ibá eggúa añárar Rohingya zubanor mazé eggúa ki muktasor gorí boyan goríbo. Tóile incáallah añára beggúne fúni sai. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم ورفع شأن العلماء على من دونهم فلا يستوون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي الذي علم الناس الخير وأرشدهم إلى ما فيه خيرهم وصلاحهم وفلاحهم في الدنيا والآخرة، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، معزز سامعين محترم, baf bái ókkol, ar murubbi ókkol, ar ustad ókkol, añí uggúa onorar madrasar talibe elom, toi ehón onorar muúntu kissú elomor babote hotá hoibálla sai, hono golti solti óile maf gorí diba. Tamam taarif Allar, zibá insán ókkolore elom cíkaiyé, ar ulamaye keram ókkolor cánore bolon goijjé oinno maincóttun aró. Tóile hítara barabor no. Zendilla Allah taalaye Kuran Córifor mazé formaiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Suratuz Zumar. Ói nobi, tuñí hoói do, elom ola manúic ar de elom sára manúic ekku barabor ói faribó né? Horof be istifham inkari, yáni no faribó. Faribó de keén gorí? Amel ulamaye keram ókkol hítara Allah taalare oinno maincóttun aró beci dóra. Ar izzot corafot keramot ola boni faron nan Allar hañsé tokwa sára no fare. Zendilla niki Allah taalaye Kuran Córifor mazé formaiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Suratul Hujurat. Becók tuáñrar bútore beggúnottún aró, becók tuáñrar bútore beggúnottún aró beci dóra, beci izzot ola manúic óilde Allar nozdik uba. Tuáñrar bútore zibá Allah taalare beci dóra, ar Allah taalare dóraite elom zorurot, elom sára Allah taalare dórai no fare. Tóile ziyán Allah taalaye wajib goijjé híyanore ada gore, ar ziyánottú mana goijjé híyanottú basi táke. Aró keén gorí alem edde ar jahel barabor ói faribó? Ulamaye keram ókkol, ambiya keram ókkolor mirasdar, zendilla huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé, العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. Hádis ibár maáni óilde, huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, ulamaye keram ókkol nobi ólor mirasdar, ar nobi óle tiya foicá don dolot loiyaré mirasdar bana de no, nobi óle elom loiyaré mirasdar bana de. Ar murubbi ókkol, ar imani baf bái ókkol, ulamaye keram ókkolor fozilot aró bout beci beci asé. Ulamaye keram ókkololla háftakka asmanor mazé ar zominor mazé zedún makluk asé beggúne guná maf sa. Yahá tok ke doriyar masé foijjonto ulamaye keram ókkololla magfirotor dua gore. Aró ulamaye keram ókkolor fozilotor babote huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. Hádis ibár maáni óilde, huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, alemor fozilot abedor uore, añár fozilot tuáñrar bútore beggúnottún aró zibá beci elomor fokka asé híbar uore. Aró huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. Ar becók alemor fozilot abedor uore, zendilla sanor fozilot tamam tara ókkolor uore. Tóile alem óilde sanor mesal. Ar abed yáni elom nai, kintu ebadot guzar manúic, héndilla maincór mesal óilde tara beggúnor mesal. Muazzaz samiin ól, zendilla niki sane sára duniyare foór gore, héndilla aleme sára duniyare foór gore. Ar abed yáni elom nai, kintu ebadot guzar manúic, héndilla manúicor mesal, tará beggúnor mesal. Dóri zendilla edúkkun tará táke de asmanor mazé duniyaré for no goré, héndilla abed maincé yó duniyaré for no goré. Ar hozorot ókkol, murobbi ókkol, ar baf-báiyain ókkol, elómor aró bout beca beci fozilot ól asé. Añí ar uggwá hádis foriyaré ar boyanoré hótom goijjum. عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، لأن تغدو فتعلم آية من القرآن خير لك من أن تصلي 100 ركعة، ولأن تغدو فتعلم بابا من العلم عمل به أو لم يعمل خير لك من أن تصلي 1000 ركعة، أي من النوافل. Hádis ibár maáni óilde, Hozorot Abu Zar rodiyallahu taala anhu ttu rewayat, tañí formaiyé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáre formaiyé de ki, ó Abu Zar, tuñí biyáne zaiyóre uggwá Kuran Córifor ayat cíkon nan, tuáñlla bóli tuñí 100 rakaat nofol nomaz foijjó de yían tuáñra beci bála. Ar tuñí biyáne zaiyóre ek bak masail elóm cíkko de óile, amol goillé goró, yá no goillé no goró, tuñí tuáñlla bóli 1000 rakaat nofol nomaz foijjó de yían tuáñra beci bála. Tóile muazzaz samiin ól, Allah taala añáre ar onora beggúnore elómor kodor gorí, elóm cíkka cíki gorí, fozilot din hásil gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin, Allahumma amin. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.